The Khasi Students' Union Maulai Circle, led by General Secretary Eddie Malngyang, provided food, cooking utensils and financial assistance to two families affected by a destructive fire on the 16th of April 2024. The families of Ri Wanchnong and Twistina Nongneng from Maulai Mauyong Umjapung Nangneng E saw their homes completely destroyed in the blaze. Among those present at the donation event were the headman of Maulai Maura Umjapung, Shining Star Khanayor, alongside the General Secretary of the KSU Maulai Circle, Eddie Malngyang, and other members of the Students' Union. Nakaliang ka KSU Maulai Circle idap na kajung si bangin yo objektif ba artlik long yang ang Mauyong Umjapung la sabam do akadeng kayang jung kong Ri Sangsong ba kayang jung terus kun tina nangneng dan nakaliang ka KSU Maulai Circle ni Pau jung solam cikni artlik long yang ba ni keparu we beri bakti bakal serkar bahkan kan yulang kan jo kan garap lam kini yang kini jingja nakaliang KSU Maulai Circle ni ai kok uang kini long yang artlik long yang kang bakin nang yo kamet kok ya bakang biang kamai keji ani smart keblei pi ba pilai kaloi ba ni no sun yang lem mo kum gene jingja pi don jing smart pi pet oh yang ni sutenan ba gile ba hatam de wat mo wat dangi ro pi sedang kum ni ni ro ni kaloi kin ban ya karsian ban ya telilang ban ya long away mo teng ko si jongi fai long kum ta pi mo usai long mo ngalak ban long usai long he long krau lot pramangi ro su thu bene keren te ngai kublai pi giseng KSU napo Maulai Circle ba kilala ban ya poi hang ni ba pili ya sengulam igini aring ki bal aja hang ni ing ikong Wanchnong bat ing ikong be nongneng te laja kam ka ba aja kalong mo tong ing barit kam dei mong ka ing behe te to blai nong kerku kerdo ya kaseng tong pi ya ki be pitrei pinang ya chakmat pinang yo kamat ka pesat baklan pinang la isu ban trei khamba cucu nang ne chakmat ki kam ba piabat ba pi siam mo ngala menong